Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Бахъуаджы рӕстӕг сӕ райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕдтой. Цӕгат Ирыстоны абон ссардтой 1990 азы цауты чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Мысӕн мадзӕлтты архайдта республикӕйы разамынд дӕр. Курдиат раиртасынӕн хъӕуы аккаг уавӕртӕ саразын. Цӕлыччы фӕзындзӕн ног культурӕйы галуан. Культурӕйы хӕдзары арӕзтадмӕ дысфӕлдӕхтӕй бавнӕлдтой. Хъӕуы фӕсивӕдыл ӕхсызгон хабар. Мидхъуыддӕгты министрады музей байгом Дзӕуджыхъӕуы. Уый ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр у ахсджиаг хъуыддаг. Республикӕмӕ ссыд бирӕ кадджын уазджытӕ. Бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстоны абон мысынц 1990 азы зӕрдӕриссӕн цаутӕ. 35 октябры Чермены хъӕуы Дачные, Камбилеевка, Куырттат ӕмӕ Октябрьскӕйы ӕрцыд змӕстытӕ. Цыдысты фондз боны. Фӕмард дзы 563 адӕймаджы. 939-ӕй фӕцӕф сты. 261 адӕймаг ныр дӕр ма нымад сты ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл. Ӕрвылаз нӕ республикӕйы саразынц номарӕн мадзӕлттӕ. Камбилеевкӕйы хъӕуы 26 азы размӕ фыдыуӕзӕг хъахъхъӕнгӕ чи фӕмард, уыдоны ингӕнтыл абон дидинджытӕ сӕвӕрдтой. Мысӕн мадзӕлттӕ цыдысты Дзӕуджыхъӕуы Намысы аллеяйы дӕр. Фыдбылызы амӕттӕгты цыртдзӕвӕнтыл дидинджытӕ сӕвӕрдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, ӕдзард лӕппуты хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ. Я думаю, что это Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ уыцы цаутӕ Цӕгат Ирыстоны арф фӕд ныууагътой. Абон республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад. Фӕлӕ ӕртынӕм октябрӕй цыппӕрӕм ноябрмӕ цы ӕвирхъау цаутӕ ӕрцыд, уыдон рохгӕнӕн нӕй. Мӕнӕн мӕ бинойнаджы амардтой цыппӕрӕм ноябры. Уый уыд планетариимӕ хӕстӕг. Хъуамӕ сӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ сӕ мысӕм. Абон ма куыд ӕгас Уӕрӕсе, афтӕ Ирыстоны дӕр мысынц политикон хӕстыты амӕттӕгты. Дзӕуджыхъӕуы цыртдзӕвӕн Камень слезы цур сарӕзтой номарӕн акци. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ, дины кусджытӕ, ахуырдзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Ивгъуыд ӕнусы дыууынӕй фӕндзайӕм азты Советон Цӕдисы репресситы аххосӕй хъыгдард баййӕфтой 55 000 адӕймаджы. Уыдонӕй фехстой 1630-ы. Абон дӕр сӕ нӕмттӕ рох не сты. Ассоциаци номарӕн ахсджиаг куыст аразы репресситӕм чи бахауд, уыцы адӕмимӕ. Абоны бонмӕ документтӕм гӕсгӕ адӕмы знаджы ном хӕссынц 3500 адӕймаджы. Фыстыл ӕрцыдысты 1620 адӕймаджы нӕмттӕ, кӕцытӕ ныццагътой. Уыдон уыдысты Ирыстоны хуыздӕр адӕм, алы адӕмыхаттӕй. Ӕмӕ уыдон сӕ цард радтой, ӕмӕ мах хъуамӕ абон уыцы нӕмттӕ рох ма кӕнӕм, цӕмӕй ахӕм фыдбылыз нӕ бӕстӕйыл макуал ӕрцӕуа. Хуымӕллӕджы фӕзындзӕн ног амбулатори. Уый тыххӕй фехъусын кодтой проектон офисы ӕмбырды. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фӕзынд инвестор дӕр. Уый фӕнд кӕны саразын ног бӕстыхай ӕмӕ адӕмӕн удӕнцой скӕнын. Ныртӕккӕ цӕмӕй Хуымӕллӕджы цӕрджытӕ хуымӕтӕг анализтӕ радтой, уый тыххӕй цӕуынц Беслӕны рынчындонмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды сӕ цӕст ӕрдардтой ахуырадмӕ. Республикӕйы наукӕ ӕмӕ ахуырады министрад фӕнд кӕнынц фӕхуыздӕр кӕнын технологи ӕмӕ ОБЖ кӕй хонынц, уыцы предметты хӕрзхъӕддзинад. Бадзырдмӕ гӕсгӕ иннӕ аз республикӕйы хъӕуты сараздзысты аст сӕрмагонд фӕзы. Сӕ куысты фӕткмӕ гӕсгӕ уыдон Советон Цӕдисы рӕстӕг цы комбинаттӕ уыд, уыдонӕй нӕ хицӕн кӕндзысты. Бӕрнон кусджытӕ се ргом аздӕхтой культурон хӕзнатӕ бахъахъхъӕнынӕн цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы, уымӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны ахӕм объекттӕ ис 408, уыдонӕй 207 хауынц федералон хыгъдмӕ, иннӕтӕ республикӕмӕ. 2002 азы бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты федералон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм 14 объекты дӕр. Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом мидхъуыддӕгты министрады музей. Мадзалмӕ ӕрбацыд Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министры ӕххуысгӕнӕг Иван Шилов. Уымӕй уӕлдай ма ссыдысты уазджытӕ ӕндӕр регионтӕй дӕр. Се хсӕн ветерантӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ барадхъахъхъӕнӕн ведомствойы кусджытӕн ракодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй мидхъуыддӕгты музей кӕй байгом, уый республикӕйӕн ахсджиаг хъуыддаг кӕй у. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕды патриотон хъомыладӕн ахадгӕ хъуыддаг кӕй у, уый дӕр. Иван Шилов мидхъуыддӕгты ветеранты советы номӕй Битарты Вячеславӕн балӕвар кодта орден «За заслуги», зӕгъгӕ. Невозможно переоценить образовательную и просветительскую роль данного музея. Он является не только хранилищем раритетов, но свидетельством долгого и славного пути организации, которая была и остается для всех нас надежным гарантом мира, общественной безопасности и правопорядка. Музей цы бӕстыхайы байгом, уый арӕзт ӕрцыд 19-ӕм ӕнусы. Революцийы агъоммӕ дзы уыд Дзӕуджыхъӕуы тӕрхондон. Советон Цӕдисы рӕстӕджы та административон ӕмӕ ахуырадон уагдӕттӕ. 1986 азы дзы фӕзынд Цӕгат Ирыстоны милицӕйы историкон экспозицитӕ. Ног музейы ис 10 экспозицион залы. Уым ӕвдыст у ведомствойы райрӕзт куыд фӕзындис, уӕдӕй абонмӕ. История должна быть восстановлена, и она должна быть, естественно, полностью подтверждающая то или иное событие. Это очень серьезная, ответственная работа, здесь нужны соответствующие навыки. И мы, естественно, просили, и нам оказывали помощь соответствующие специалисты. Мы старались обращаться к лучшим специалистам музейного дела, и нам, мне кажется, удалось это выполнить. Я вот второй день, меня не покидает внутренняя эмоциональность. То, что вижу. Увидел только, был у одного места, в одном месте. Приезжаешь в другое, совершенно другая ситуация. И опять же, не надумано, не придумано, а все это в реальности было. Было. Это главное. А это вот главное заключается в том, что никто и ничто не должно быть забыто. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны фӕзынд ног медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Бӕлвырддӕр та ахӕм аппарат, кӕцыйы руаджы ис гӕнӕн туджы биохимион иртӕстытӕ аразын. Уыимӕ ма 45 хуызы. Автоматикон кӕй у, уый тыххӕй иртӕстыты фӕрӕдийын нӕй. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ацы ног кусӕнгарзмӕ тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ӕмӕ ма хуымӕтӕг куы уаид, ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕтты, у автоматикон. Ахӕм тугиртасӕн кусӕнгарз нӕ республикӕйы фыццаг хатт фӕзынд. Ныртӕккӕ мах сымахимӕ уынӕм, анализатор куыд кусы, уый. Мӕнӕ ацы гӕрз пробиркӕйӕ сисы сывороткӕ ӕмӕ йӕ фарсмӕ цы зылд ис, уырдыгӕй райсы рынчыны туг. Стӕй сӕ иртасы. Раздӕр та ацы куыст кодта адӕймаг. Куыд ӕмбарут, афтӕмӕй фӕрӕдийын дӕр уыди. Ныр рӕдыдтытӕй тӕссаг нал уыдзӕн. Нырыккон кусӕнгарз ма уымӕй хорз у, ӕмӕ туджы биохимикон иртӕстытӕ ныр кӕнӕн уыдзӕнис 45 хуызы. Цы кусӕнгӕрзтӕ нӕм уыди раздӕр, уыдон нал бӕззынц. Уый аххосӕй нӕ иртӕстытӕ дӕр гӕнӕн уыдис ӕмӕ раст нӕ уыдысты. Абоны бонмӕ медицинон уагдон у ифтонг алцӕмӕй дӕр. Кусӕнгӕрзтӕ сты иууылдӕр автоматикон. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ныр иртасгӕ фиппаинӕгтӕ нал уыдзӕн. Раздӕр ахӕм анализтӕ дӕттын кӕй хъуыд, уыдон ӕххуысагур цыдысты алы лабораторитӕм. Ныр хабар хуыздӕр уыдзӕн. Уӕдӕ аргъыл дӕр тыхсын нал хъӕудзӕн. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ иртӕстытӕ кӕндзысты лӕвар. Нырма уал кусӕнгарзӕй архайынц ацы рынчындоны. Фӕлӕ фидӕны, чи зоны, иннӕ рынчындӕттӕн дӕр гӕнӕн уыдзӕн ацы анализаторӕй пайда кӕнын. Алы бон дӕр тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ 70 адӕймагӕй фылдӕр бахауы. Алкӕй дӕр хъӕуы сӕрмагонд медицинон ӕххуыс. Ӕмӕ цӕмӕй куыд ӕмбӕлы ахӕм каст уа рынчынтӕм, ӕмӕ сын сӕ низтӕ ӕнӕрӕдыдӕй иртасой, уымӕн уӕлдай ӕххуыс уыдзӕн ацы ног кусӕнгарз. Гогаты Марат, Галина Григорян, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кутузова ӕмӕ Павленкойы номыл уынгты тигъыл ӕрӕджы цы фӕндаг сцалцӕг кодтой, уый ныппырх ис. Йӕ быны цы хӕтӕлтӕ цӕуынц, уыдон кӕй атыдтой, уый аххосӕй. Ног асфальт байтыгътой зӕронд ӕмӕ згӕ хӕтӕлтыл. Ныр хӕлд фӕндагыл чъизи дон акалд, ӕвзӕр тӕфӕй дзы ӕрлӕууӕн дӕр нӕй. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм уавӕры сты къуырийӕ фылдӕр. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы фӕндаджы хай хауы ӕппӕты ӕвзӕрдӕр фӕндӕгты сӕрмагонд номхыгъдмӕ. Нысангонд у фӕндаггон картӕйыл дӕр. Адӕм хъаст кодтой, ай цы у, зӕгъгӕ. Бӕрнон кусджытӕ фӕндагмӕ базылдысты, бындуронӕй йӕ рацарӕзтой. Фӕлӕ йӕ быны цы хӕтӕлтӕ ис, уыдон нӕ раивтой. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ фӕнысан кодтой, ахӕм цӕстфӕлдахӕн митӕ арӕх кӕй кӕнынц, уый. Фӕнд кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ курдиат бахӕссын, цӕмӕй фарстамӕ уым сӕ хъус ӕрдарой. Мах цалдӕр азы ууыл дзурӕм, фӕндаг бӕстон кӕнды размӕ йын бынӕй йӕ хӕтӕлтӕ баивын хъӕуы, йӕ быны цыдӕриддӕр цӕуы, уый. Нӕ регионы сӕрдар дӕр арӕх уый кой фӕкӕны, цӕмӕй йӕ бӕстон конд кӕной ӕмӕ 5 азӕй къаддӕр ма лӕууа фӕндаг. Фӕлӕ хъыгагӕн та мӕнӕ ныппырх и ӕмӕ та ӕртӕккӕ бацӕудзысты, скъахдзысты ӕмӕ та куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ уыдзӕн ацы фӕндаг. Цӕлыччы культурӕйы галуан заууатмӕ ӕрцыд. Фӕстаг хатт ма цалцӕггонд кӕд уыд, уый хъуыды дӕр ничиуал кӕны. Фӕлӕ ныр хъӕуы цӕрджытӕ бацин кодтой. Культурӕйы хӕдзар бахауд парти Иугонд Уӕрӕсейы сӕрмагонд проектмӕ ӕмӕ дзы арӕзтадон куыстытӕм бавнӕлдтой. Кӕд ныр Цӕлыччы фӕсивӕдӕн фӕзынид сӕ курдиатыл кӕм бакусой, ахӕм ран. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый абон сбӕрӕг кодта Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Музаты Руслан Цӕлыччы культурӕйы галуан цӕмӕй цӕра ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, ахӕм хуызы уа, ууыл тынг зӕрдиагӕй кусы. Ӕмӕ канд ныр нӕ. 2 азы размӕ йӕхи хуызӕн сӕрӕн фӕсивӕдимӕ ныссагътой халсарты, растдӕр зӕгъгӕйӕ та къабуска. Цы тыллӕг ӕрӕмбырд кодтой, уый ауӕй кодтой ӕмӕ цы хца бакуыстой, уымӕй райдыдтой хъӕуы культурӕйы хӕдзармӕ зилын. Фӕлӕ уыцы фӕрӕзтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фаг нӕ уыдысты. Чысыл фӕстӕдӕр Цӕлыччы культурӕйы галуан бахаудта парти Иугонд Уӕрӕсейы сӕрмагонд программӕмӕ ӕмӕ хъуыддаг фӕрӕвдздӕр. Фарон райдыдтой бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, уӕд парти Иугонд Уӕрӕсе радих кодта 2 милуан сомӕй фылдӕр. Фӕстӕдӕр та ма 6,5 милуан сомы. Ивд ӕрцыдысты хӕдзары сӕр, хъармгӕнӕн ӕмӕ электрон тыхдӕттӕг системӕтӕ. Ерманӕн дзы баззад иу цалдӕр агъуысты, кӕцытӕ сты базилынхъуаг ӕмӕ нӕ сценӕмӕ ӕмӕ креслоты фарста. Ӕндӕр бирӕ куыстытӕ конд ӕрцыдис. Суанг санузелы онг, кӕцы нӕм никуы уыдис мидӕгӕй, мӕ душевой. Дыккаг уӕладзыджы дӕр базылдысты цалдӕр агъуыстмӕ, фӕлӕ нырма хъӕуы иу программӕйы бацархайын, техникон ифтонгдзинад кӕй хонынц, уым. Уӕд куыстытӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзысты ӕмӕ та галуаны дыккаг уӕладзыг дӕр бынтон йӕ хуыз скалдзӕн. Проектно-сметной документаци уже сцӕттӕ и, ӕртӕккӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕхца ӕрбарвитой ӕмӕ райдайой аразын уӕллаг этаж. Сӕ кабинет гыццыл спортзал дӕр дзы ис, уымӕ дӕр бавналдзысты. Ӕртӕккӕ сымах дӕр федтат, нырма ну, не то что кӕнинаг, базилинаг у. Ма цы ахӕм клуб нӕй, зӕронд хъӕу дӕр клуб нӕй, иууылдӕр ардӕм цӕудзысты ардӕм. Ӕртӕ клубы, ӕртӕ хъӕуы ӕхсӕн иу клуб хъуамӕ уа хуызӕн. Мын ацы клуб уыдзӕн уыдонӕн куыд фӕзӕгъынц ӕвдисӕн. Ныридӕгӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты, фӕлӕ уый Цӕлыччы курдиатджын фӕсивӕды ӕппындӕр нӕ хъыгдары. Абон дӕр фыццаг уӕладзыджы кусынц алыхуызон къордты. Сывӕллӕттӕ кафынц, зарынц, музыкалон инструменттыл цӕгъдын сӕ ахуыр кӕнынц. Кусы дзы спортивон секцитӕ дӕр. Галуаны разамынды ма фӕнды фидӕны адӕмон театры къорд байгом кӕнын. Мӕн фӕнды ам бырсын, хъӕбысӕй хӕцын ӕмӕ кафын. Райсомӕй дӕр ардӕм ӕрбацӕуӕм, мӕ тренировкӕтӕн райдайынц. Цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? О. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ йӕ цӕст дары Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зураб. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы проекты сӕйраг нысан у культурӕйы хӕдзӕртты куысты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Фыццаг уӕладзыгы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты ацы азы кӕрон. Дарддӕр куыстытӕ цӕудзысты дыккаг уӕладзыджы. Иннӕ аз ацы культурӕйы галуан йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ӕппӕт уазджытӕн. Пелиты Сабинӕ, Хетӕгкаты Къоста, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны командӕ йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста ленк кӕнынӕй ерысты Астраханы. Спортсментӕ сӕхи фӕлвӕрдтой алыгъуызон дистанцӕтыл ленк кӕнынӕй. Рамбылдтой 3 сызгъӕрин, 13 ӕвзист ӕмӕ 6 бронзӕ майданы. Сӕ къухы куыд бафтыд ӕмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кодтой, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Хуымӕтӕг адӕймагӕн йӕ царды 3 секунды ахсджиаг не сты. Ленкӕнӕгӕн та алы уысм дӕр нымад у. Спортсмен хъуамӕ уа цырд. Цӕгат Ирыстоны ленкӕнджыты командӕйы тренер куыд зӕгъы, афтӕмӕй нӕ республикӕйы тынг бирӕ сӕрӕн фӕсивӕд ис. Зӕгъӕм, 13-аздзыд Ирина Круиз-Голева фыццаг хатт бассейнмӕ дохтыры амындмӕ гӕсгӕ ӕрбацыд. Ацы спорты хуызы 3 азы йӕхи фӕлвары. Йӕ бӕллиц у стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ райсын, ерысты уӕлахиздзауӕй здӕхын. Ӕз бассейнмӕ куы рбацӕуын, уӕд ӕндӕр ницӕуыл фӕхъуыды кӕнын, ӕрмӕстдӕр ленк, ленк ӕмӕ ленк. Мӕ бинонтӕ мын ныстуанӕн загътой, цӕмӕй донмӕ куы ныххизын, уӕд ӕрмӕстдӕр хъусон ӕмӕ уынон мӕ тренеры. Фӕнды мӕ тынг алыхуызон турнирты архайын, фӕлӕ мӕ нырма айрӕзын хъӕуы. Ерысты чи архайдта, уыдонӕй иу уыд Дмитрий Бибиков. Ленк кӕнынмӕ йӕ йӕ ныййарджытӕ ӕрбакодтой 4 азы йыл куы цыд, уӕд. Уӕдӕй абонмӕ бирӕ рӕстӕг рацыд. Ӕрӕджы ӕрыгӕтты хсӕн ерысты ссис уӕлахиздзау 5 метры дистанцийы баттерфляйы хуызы ленк кӕнгӕйӕ. Фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ма йӕхиуыл хъӕуы бирӕ кусын. Цӕмӕй йын спорты мастеры ном радтой, уый тыххӕй йын 2-3 секунды нӕ фаг кӕны. Ленкгӕнӕгӕн уый бирӕ рӕстӕгыл нымад цӕуы. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды мастер спорта суӕвын. Сабийӕ нырмӕ мӕ бӕллиц у олимпаг хъӕзтыты архайын. Фӕлӕ куыд разынд, афтӕмӕй уый ӕнцон хъуыддаг нӕу. Мӕхиуыл мӕ хъӕуы бӕстонӕй бакусын. Ме мгӕрттӕй бирӕтӕ мастер спорты кандидаттӕ сты. Спортсменты цӕттӕ кӕны фӕлтӕрдджын тренер Найфонты Виктор. Кусы 45 азы. Бирӕ зынгонд уӕлахиздзаутӕ рацыдысты йӕ къухтӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй 70 ӕмӕ 80 азты Цӕгат Ирыстоны командӕ Уӕрӕсейы хуссар регионты хсӕн нымад уыд хуыздӕрыл. Ныртӕккӕ хъыгагӕн ацы спорты хуыз къуылымпытӕ ӕййафы. Тренировкӕтӕ кӕнынмӕ хъӕуы хорз уавӕртӕ. Хӕххон аграрон университеты бассейны июлӕй нырмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц. Ныртӕккӕ архайынц Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты. Фыццаджыдӕр нын хъуамӕ нӕхи бӕстыхай уа, кӕцы хаудзӕн сывӕллӕтты спортивон скъоламӕ. Уӕд нӕ бон уаид ног къордтӕм сывӕллӕттӕ исын. Ныртӕккӕ нын ахӕм гӕнӕнтӕ нӕй. Цӕуынц нӕм ӕрмӕстдӕр хистӕр кары сывӕллӕттӕ. Сабиты нӕ бон исын нал у. Кӕд ӕмӕ 2, 3, 4 азы тренировкӕтӕ кодтой, ленк кӕнын базыдтой, уӕд ныр сӕ бон ардӕм цӕуын нал у. Ивгъуыд турниры Цӕгат Ирыстоны командӕ йӕхи тынг ӕнтыстджынӕй кӕй равдыста, уый сывӕллӕттӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн радта ног тыхтӕ. Иу минут дӕр ӕнцад нӕ лӕууынц. Ныфс сӕ ис, фидӕны олимпиаг сыгъзӕрин майдантӕ сӕ къухы кӕй бафтдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ног къуырийы райдиан фӕлладуадзӕн бонтыл бафтдзӕн. Уӕрӕсейы цӕрджытӕ улӕфдзысты къуырисӕры дӕр 3-ӕм, 4-ӕм ӕмӕ 5 ноябры. Уый тыххӕй хъусын кӕны Роструд. Афтӕмӕй ноябры фыццаг кусӕн къуыри уыдзӕн 4 боны. Уый баст у Уӕрӕсейы адӕмы иудзинады бон кӕй бӕрӕг кӕндзысты, уыимӕ. Бӕрӕгбон сфидар кодтой 2005 азы. Ис ын фидар уидӕгтӕ. 1612 азы Кузьма Минин ӕмӕ Дмитрий Пожарский баиу кодтой адӕмы тыхтӕ ӕмӕ фӕуӕлахиз сты польшӕйаг интервенттыл. Иннӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уыдзысты ног азы 30 декабрӕй 8 январмӕ. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг, нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, нӕ ног фембӕлдмӕ.